Түвәл 60 ел элек Фәния һәм Әсхәт Гайфуллиндар тап ошы мәдәният һарайында законлы никахтарын нығытып, бәхетле тормыш юлын башлай. Уларның гаиләһе күптәргә өлге булырлык. Тормыштың әсе елдәренә бирешмәй, бер-береһенә ярдәм итеп, бер һүҙле булып, бәхетле, бәрәкәтле гомер кисерә был гаилә. Озак торудың нәйе сәбәбе шуннан, бер-береңде тыңлап, киңәшләшеп тору кәрәк. Ул әгәр дә инде сак кына тавыш белән сыкһа, инде үзе сыкта кит. Тавышты һуҙма оҙаҡҡа. Ана шул аның бул сәбәбе. Әгәр дә инде ул һүҙгә һүҙ килеп, оҙаҡ иттереп битеп ишәһәң, бул өҫтәлеп тора, шуннан килеп тә сыға разногласий. Тантаналы сарала алтын туйҙарын билдәләүсе 14 пар тәбрикләнде. Сәхнә түренән яңғыраған йылы һүҙҙәр, изге теләктәр, сәскәләр гөлләмәһе һәм иҫтәлекле бүләктәр барыһы ла тик улар өсөн ине. Ишембай ҡалаһы ЗАГСы хеҙмәткәрҙәре әйтеүенсә, ҡала һәм районда быйыл 40-тан ашыу пар республика башлығы исеменән ҡотлау ҡабул иткән. Бүгенге һоҡланғыс парҙарҙың күбеһе ҡасандыр тыуған ҡалабыҙҙы төҙөкләндерергә ҙур ярҙам индергән. Һәм беҙ бөгөн уларға тәрән рәхмәтебеҙҙе, ихтирамыбыҙҙы, хөрмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Ошо тантаналы сарала уларҙы күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Ысынлап та, оҙон-оҙаҡ бәхетле татыу ғүмер итеүсе парҙарҙы тәбрикләү сараһы күптән инде районда изге йолаға әүерелгән. Уларға ҡарап, йәш ғаиләләрҙең һәр береһе өлгө алһын ине. Алина Садриддинова, Рафаэль Нусратуллин, Ишембай хәбәрҙәре.